Йырланаһы күпме йырдар бар. Ихлас инең эштә, тормышта ла, ихлас инең йырдар йырларға, Аптандарың ниңә иртә хүнде, шундай бай ине бит моңдарға. Тыныс йоқла дуқай, иртә киттең, тик юлдарың бушқа китмәне, индәреңә түшкән Ауыр йөкті, һәр саҡ намыҫ менән үтәнең. Хәҙер ошо йырланасаҡ йыр залда ултырған тамашасылар исеменән һәм үҙемдең исеменән Рәмигә музыкаль сәләм булып, аның рухын шатландырһын тигән үҙенән. Мин бик толқынланам. Юлыма сығағым, қолдарым ұлағым, ұнаттың қарлем дейінде. Hey,
القمر ذا